Dobro nowina od Jezusa podług Mateusza. Pierwsze tłumaczenie na śląsko-gotka z oryginału. 11 rozdział. I stało się, kiedy Jezus zakończył reskierować swoim 12 uczniom, poszał ze hańtąd, co by uczyć i kozać w ich miastach. Pytanie od Jana. A kiedy on usłyszał we hereszcie o dziełach od pomazańca, posłał dwóch swoich uczniów. Rzekł mu: Ty jeżeś on, co miał przyjść, albo też inkszego mamy czekać. A Jezus odpowiedział i rzekł im: Kej pójdziecie, przynieście nowina Janowi o tym, co słyszycie i widzicie. Ślepi zaś widzą, a chromawi chodzą. Trędowate są oczyszczone, a głuche słyszą. Umrzyki są okrzyszane i biedokom godo się o dobrej nowinie. I szczęsny je ten, co we mnie dowierzy. Jezus o Janie. A kiedy oni odchodzili, zaczął Jezus zgodać chormijom o Janie. Na co wyszli żeście na pusty plac filować? Trzcina, kero się ruszał od wiatru? No ale co żeście byli wyszli obejrzeć? Człowieka we miękkie szaty obleczonego? A toli te, które miękkie szaty noszą, są we królewskich domach. No ale co żeście byli poszli? Proroka obejrzeć? Ja godą wam godniej niźli proroka. Toć on je łokerem szrajbli, a toli jo posyłał mojego posła przed tobą, co narychtuje twoja sztrasa przed tobą. Zaisto godą wam, co nie ma pośród narodzonych ze babów godniejszego niźli on, co tonko. No ale najmniejszy we królestwie niebios, godniejszy je niźli on. A od czasów Jana, co tonko, pochyla teroski, królestwo niebios jenoglone, a nogli pochwytują je. Toć każdy prorok i zakon pochyla do Jana prorokowali. I jeśli chcecie, to zaakceptować łonie Eliusz, co miał przyjść. W tomo uszy do słuchania, niech sucho. Sąd Jezusa o tych, co tedy żyli. A w to je jako ta generacyjo. Podobne je do bajtlów, co siedzą na ringach i wołają ku inkszym i godają: grali my wam na flecie, a wyście nie tańcowali, wajali my, a wyście nie labiedzili. Toć przyszł jon, co nie jod, ani nie pił, i godają: dymona mo. Przyszł człowieczy syn, co je i pije, i godają: a toli człowiek żyrok i łożyrok, przociel celnerów i grzeszników, i usprawiedliwiona je mądrość od swoich dzieł. Niedobrota miastom, co nie pokutują. Tedy zaczął nerwować się na miasta, we których stały się najsroksze dzieła jego siły, co nie pomieniły myślenio. Niedobrota tobie Chorozain, niedobrota tobie Betsaido. Bez to iże jeśli w Tyrze i Sydonie stałyby się te dzieła siły, które stały się u was, dawno we miechu i hasiach pomieniłyby myślenie. Skuli tego godą wam, Tyrowi i Sydonowi lekcy będzie we dzień sądu niźli wam. A ty, Kafarnaum, a że do nieba będziesz podniesione, za czym do piekła będziesz stużone. Bez to iże jeśli we Sodomie stałyby się te dzieła siły, co stały się w tobie, byłyby do dzisiaj. Skuli tego godą wam, co ziemi Sodomy lekcy będzie w dzień sądu niźli tobie. Objawienie Ojca i Syna. Tedy Jezus odpowiedział i rzekł: z oca tobie, Ojcze, Panie nieba i ziemię, co skrążeś to przed mądrymi i usądnymi, a dążeś poznać je bajtlom. Ja, Ojcze, bez to co tako była Twoja wola. Wszystko było mi przekozane od mojego Ojca i żaden nie zno Syna ino Ojciec, ani Ojca żaden nie zno ino Syn, i komu by Syn chciał objawić. Wezwanie do utropionych. Pójdźcie do mnie wszyscy, co są żeście utropieni i zmachani, a ja dom wam dychnąć. Biercie nasia moje jarmo i uczcie się ode mnie, co jeżech cichy i pokornego serca, a znajdziecie dychanie dla waszych dusz. Bez to, co jarmo moje je łagodne, a ciężar mój letki.